Hello, sigi puriye bebon lok, je jettun sor bekkunore ju ju, patturu turu. Ami goto lecture-ot olode siyede sottok saroni jinissan hi, sottok saroni ba truth table-an hene ham gore siyot ami siye. Icche video bo jara sor, er age sen number lecture bo, sei sai tarpor tumi te lecture bo seyogi. Nole olode tumi sottok saronian judi no bujode oi, icche ami je puribong logic function theke sottok saroni hene gora jai, se jinissan ole tumi banyo pija ai. To icche jinissan olode ami hi logic ekkan function thebo, ba Boolean function, se logic ba Boolean function-ottun sottok saroniyan hene olode ami banei pari, se jinissan olode icche sebong ai. To amattun ei logic function jinissan olode age buja poribo ai. Te logic function ekkan deya thebo, se logic function-ottun amattun sottok saroniyan olode amattun gora poribo. Ekku ei logic function-an bujibatte amattun hiju jinis olode ekka buja poribo. Ek number jinissan olode amattun buja poribo de olode amar, ami er age jinissan se, ami sadharon je bijgonit gocche, sadharon bijgonitor cholok, dhrubok, se jinissan olode ami buji. Hidikke amar sadharon je bijgonit ba dosomik bijgonitor khetre ami cholok bebohar guri de hi X, Y, Z. Cholok jinissan hi? Igunore hoi ami olode cholok ba variable, okay. Variable. Ar constant ba dhrubok jinissan hi? Songkha, je dosomik je songkha poddoti age, se songkha. Iyot ei dhoronor songkha. Accha. Te hono ekkan jinis olode ami banei olode rashimala. Tumi seyo olode bijganitik rashimala. Tale rashimala jinissan hi? Bijganitik rashimala jinissan ba sadharon bijgonito rashimala ene hene bane? Ami hobor pei de hi, ei je sadharon bijgonitor tinan, seran moulik operation, jog, biyog, gun, bhag. Ei cholok jinissan olode hi, jar manan somoyor sathe sathe poribortito oi, tarare hoide olode cholok. Ar constant hi, jar manan asole somoy loge loge poriborton noi, sigunore hoide olode dhrubok ba constant hoi ami. Ekku ei cholok ar constant ba cholok ar olode dhrubok mili, cholok dhrubok ebong olode ei je moulik operation ani sohojoge olode mili mula oide olode rashimala. Jemon ami ekku rashimala ligi pari, sadharon bijgonito rashimala hidikke. Rashimala ligi de olode 2x square plus x plus bele 10. Ibe ekku bijganitik rashimala. Ei rashimalabot kheyal guri sei, ei rashimalabot ei x olode cholok, ar ei doccho olode dhrubok. Ar ami hobor pei ei x loge jibe tai sibe olode sohok. To je jinissan hongor mui, cholok, dhrubok, ar ei dhoronor operator-un mili mulai olode ekku rashimala oi. Accha, ei olode mor rashimala. Te hono ei jinissan sei, ei je rashimalabo, ei rashimalabo olode x-or manor upore olode te nirbhor gore. X-or manan judi olode, x-or manor upore olode ei je rashimalabo nirbhor gore. X-or manan ek ek dhoronor ole ei rashimalabor mano ek dhoronor obo. Ei karone ei je rashimalabore ba ei je ei jinissan x-or upore je nirbhorshil hinitte, ei jinissanore ami ligi pari de olode ekkan, ete olode x-or olode ekkan function. Orthat etare judi mui x-or bibhinno manotte ei rashimalo bibhinno man dibo. Jemon x-or man judi olode mui iyot 1 donge oi, ami pebong, tale ami pebong olode kheyal guri sei, ami pebong olode iyot 2x square, tale x-or man judi ami 1 di de oi, tale 1 square plus 1 plus 10. Tale hodok olo? Iyottun pebong olode 2, 1 plus 10. Tale 12, 13 pebong. Accha. Tale ami ei x-or manan dite ami 1, ami pette olode function-an, orthat ei rashimala bo more dette olode 13. Mui judi x-or man iyot 2 dong, tale pebong olode hodok? Tale x-or jagat olode 2 square obo. Ei dhoronor ongko tumi goccho, sadharon bijgonitot, ba olode tumi bijgonitot ami guri ecche. Tale hodok oi? Ittun ebode 4, 4 duguno 8, iyot olode 2, tale hodok? 8 2 10, hodok? 20 pebong. Tale hi or? X-or ek ekkan manotte rashimalabo ek dhoronor man do. Tale ami hoibo de ei je rashimalabo x-or ekkan function. Orthat ete x-or cholokor upore nirbhor gorer, ei karone x-or man poriborton oi gele goi ei rashimalabor mano poriborton oi. Tar mane ei total-an olode, ei puro bekkan rashimalabo olode x-or ekkan function. Accha. Function jinissan mane ekkan nirdisto ham gore te. Orthat x-or bibhinno manotte te jog guri urai, ar ei function of x-an olode ek dhoronor more man der, ei puro rashimalabo man. Thik sedokke gurinei olode ei logic function banebatte olode amattun ei Boolean je cholok, tarpor Boolean dhrubok ebong Boolean purok nam ekkan jinis age, se jinissan baj buja poribo. Hidikke Boolean cholok, ebar iyen do ami olode sadharon bijgonidor cholokkun pujje. To Boolean cholokkun hidikke siyan? Boolean cholok. Boolean cholokkunore olode sochorachor prokash gora olode boro hator okkore dinei, A, B, C. Accha. Ekko Boolean dhrubok hi? Boolean dhrubokkun hi? Boolean dhrubokkun olode, iyot olode, Boolean mane olode dui. Accha. Ei Boolean dhrubokor khetre olode diyan gurinei, dibe olode dhrubok oide. Ikko olode sunno othoba olode ek. Accha. Thik cholokkunor khetreo man obode sunno othoba ek. Ar ekkan agede olode amar Boolean purok ba poripurogo hoi tare, Boolean purok ba not-o hoi. Ebong ami se jinissan hobor pei hidikke? Je olode cholokkur ugure olode ami ekkan complement di. Accha. Te ei jinissanor man hi? A not. Orthat idikken ekkan ugure complement dide olode purok ba not jinissan bujai. Ebong ei jinissan hoban elo? Oi Boolean bijgonitor tinan moulik operation-or ekkan moulik operation joktik not ba logical not. Te ei purok jinissano mane hi? Ei purok jinissano mane olode sunnor purok olode ek, ar eker purok olode sunno. Orthat mui jodi sunno complement donge oi, sunnor purok olode ek, ar one complement donge, one complementor purok olode, ekor purok olode sunno. Accha. Tale ei je Boolean cholok, dhrubok, purok, etarar somonoye ebong tarar moulik operation hi elo? Boolean bijgonitor moulik operation hi elo? Moulik operation olode logical or, logical and, logical not. Orthat sadharon bijgonitor je olode seran moulik operation thai, jog, biyog, gun, bhag, thik sedokke gurinei olode Boolean bijgonitor tinan moulik operation thai de and, or, and not. Or-ore hi dinedi prokash gora hon, hon operator dinedi? Plus dinedi. And-ore hi? Dot dinedi. Not-ore hi? Ugurendi ye complement di dai. Tar mane ei je Boolean cholok, dhrubok ebong purok, etarar somonoye olode judi olode, etarar somonoye judi ami ekko ekkan jinis banei de oi, te se jinissan obode Boolean rashimala. Umuli jikken olode bijgonitik rashimala elo, sadharon bijgonit, iyan obode Boolean rashimala. Ami ekko Boolean rashimala ligi sei. Accha. Tale Boolean rashimala judi ligi oi de oi, ibe olode dhoro mui cholok lolung A plus A complement B lolung. Tar mane iyan hi toiri olo? Ibe olode ekko Boolean rashimala toiri olo. Ei Boolean rashimala bidire judi ami jinis dehi, cholok agonne dibe, A ebong B, ebong ei je cholokkur upor ekko purokko ami bebohar gocchi, orthat A complement gocchi. Ebong iyot arekkan operator use gocchi dehi, logical or. Ei jokkan hintu sadharon bijgonitor ei jok noi, ei jokkan olode Boolean je jok age se jinissan, orthat logical or, or, logical or. Accha, tale ei jinissan se, ei je rashimalabo toiri olo, ei rashimalabo hintu dibe cholokor upore olode nirbhorshil, A ebong B. Orthat ei cholokkunor man hi obo, Boolean cholokor man hi obode? Noi zero othoba one, binary songkha poddhotir. Dibe ongko lonei loi je binary songkha poddhoti oi. Ei cholokkunor man obode noi zero, noi one. Accha. Tale ei je A ebong B dibe cholokor upore je rashimalabo nirbhorshil, tar mane ei puro rashimalabor A ar B or manor upore hintu olode etar manan nirbhor gorer. Accha. Tale ei je rashimalabo A ar B or upore je nirbhor gorer, ei jinissanore olode mui hongotte olode ekkan function. Accha. Ebong ei jinissan ikke ligi parong, jiyan ikke mui likkong, ei jinissanore mui ligi parong function of A comma B. Orthat hi? Ei je rashimalabo A ebong B cholokor upore nirbhorshil. Tar mane A o B cholokor manan jodi ami poriborton guri dide oi, ei rashimalabo olode mano output-tan olode poriborton obo ai. Tale mui hoi parong ei rashimalabo A ar B or cholokor upor nirbhorshil, tar mane ete olode A ar B or ekkan function. Accha. Ebong ei jinissanore ikke songkhepe no ligina ami just ekkan olode function, jehetu ami olode F dinedi prokash gurir. Okay. Tale ei olode mor logic function ba iyanore ami hoi pari olode ekkan Boolean function. Ei dhoronor logic function ba Boolean function-ottun amattun olode sottok saroniyan olode bana poribo. Te ami sei ebar ei logic function-unore duri durai ami tare olode tattun olode sottok saroni jinissan hene bana jai se jinissan olode ami rini sebong ekkun. Tale, okay. Prothomoto amattun je jinissan gora poribo, amar olode je logic function-an jiyan elo, umile jiyan hoye ami, logic function-an dor olode elode F soman A or A complement B. Accha, ei jinissanore olode ami sottok saronir maddhome prokash guribo. Okay, tale ei jinissanore sottok saronir maddhome jodi prokash guri oi de oi, amar prothom diyan ham, ek, prothom haman jiyan gora poribo je sottok saronit ei cholokkunor, cholok olode iyot dibe, choloker choloker sombhabbo man diye, orthat cholokor sombhabbo man dine olode poila pattun sottok saronir bana poribo. Sottok saronir je ami hor pei je dibe inputor khetre hoyan obosta oi, tinno inputor hoyan obosta oi, siyan bana poribo amattun. Choloker sombhabbo man diye sottok saronir sariun banebong. Accha, dui number hi guribong? E protita sarir je inputor manani age, se manani dinei di olode amar ei logic function-or manan bair guribong. Accha, tar mane hi? Prottek sarir choloker maner jonno function-er man ber gora, orthat logic function-er man ber gora, logic man ber gora. Accha, tale poille haman amattun jiyan oi, choloker sombhabbo man dinei di sottok saronir sariun olode ami banei. Tale iyot sei, iyot olode amar cholok hoibe, iyot cholok olode amar dibe. Cholokkun ami sei A ebong B, Boolean cholok. Tale ami ei etatte olode ami hi banette, sottok saroni banette, je logic function theke sottok saroni. Tale logic function an iyan, etar sottok saroni ami banebonge. Tale amar iyot cholok sette olode dibe cholok. Cholokkun hi? A ar B. Okay. Ei dibe olode cholok amar. Tale dibe cholokotte olode ami poille haman jiyan guribong, choloker sombhabbo man diye sottok saronir sariun olode ami banei. Tale ami agede olode A ar B, ei dibe cholok. Tale ami je jinissan hobor pei, tumi so, er age class-ot ami jiyan hobor pei, sottok saroni banebatte jeinei je amar cholok ba input-or songkha jidukkun obak siyanor upore bhitti gurinei olode amattun hoibik sari obak amattun bana pore. Te se jinissan hi elo? Sutro elode 2 to the power n. N hi? Cholok ba input-or songkha. Iyot cholok hoibe dibe. Tale n-or man iyot hodok? Dui. Tale hoyan combination obo, orthat hoibe sari obo, hoyan obosta obo input-or? Serbo. Hi hi se jinissan? Ami jodi monot tuli oi de oi, amattun ekkan monot ragebar ekkan olode soja ekkan koushol elo. Se jinissan hi? Jodi serbo jodi obosta oi de ba serbo jodi combination oi de oi input-or obosta, tale serbotte poille dibe olode dibe sunnotte, tar pore dibe olode one-otte. Tar pore input-to hi? 0 1 0 1. Ei olode mor ei choloker sombhabbo man diye sottok saroni olode ami banelong. Ebar second haman hi amattun? Ditiyo haman olode ei je prottek sarir cholokor manotte amar olode function-or manan olode ami bair guribo. Tale ami sei, okay. Te iyot ekka rini sei amar, ei je A bodo haje amar baniye ibe age. Ami jodi ei je manan, etar manan je nirnoy guribo, etar manan nirnoy guribatte ekka sei, iyot ekkan ongso age, iyot ekkan ongso age, ebong iyan ekkan ongso age. Ei cholokkur ei column hintu mane amar already iyot olode age. Tale amattun hi gora poribo? Iyot jodi ami rini sei de A complement loi B bo hi obosthat age? Iyot hintu and obosthat age. Ei and mane hi? Juktik gun, orthat and, logical and-or maddhome jukto age te. Tale ami ek kam guri, ami poille olode age olode A complement-o age banei. A complement-o banei bunai, tar pore to olode B bo jibe age, tar loi olode ami and guri dibo. Tale ei ongsoan ami pei jebong. Tale ei ongsoan banebatte olode amattun poille ami A complement-o olode age, A complement-o olode ami age ijeb guri. Edikke? Tale so, A complement-o jinissan hi oyonge? Uyo purok. Orthat protita choloker manotte olode ami ebar bair guribo. Tale iyot jodi A oi de oi, tale ibe hotte olode A bor man sunno ole, tale ei jinissan ekka kheyal goro. Tale A bor man jodi sunno ole, tale A complement hi obo? Sunnor purok, orthat zero, not zero, tale hodok? One. Tale jiyot zero obo, siyot one obo, ete hi gore? Not-to hi gore? Sunno bore ek banede, ekkore sunno banede. Tale jiyot sunno age, siyot ek obo. Sunno thele ek, ek thele sunno, ek thele sunno. Tar mane ami ei ibere piye, A complement-ore banelong. Ebar A complement-o loi B bo hi obosthat age? Gun obosthat age, orthat logical gun, and obosthat age. Tale hon dibe column ikko sebong ami ei jinissan dore banebatte, ei column loi ei column. Te hono jodi rini sedi oi, tara hi obosthat agon? Gun obosthat agon, logical gun obosthat agon. Tale gunor khetre hi oi? Ete ebong ete dunobo 1 ole te output 1 obode. Ortat ete ebong ete dunobo 1 ole te man obode 1. Ar judi noi, tale 0. Tale ebar sei ami ei dibe column A complement ar B. Tale hon dunobo input olode 1 ole te 1 obode. Tale hubo iyot. Ibe 1, ibe 1. Tale iyot obode, ami judi iyot banei de oi, etatte hi obo? A complement B bore judi ami sei de oi, tale A complement B bo. Ete ebong ete dunobo 1 ole te. Tale dunobo 1 hon jagat? Ei dunobo 1, tale output iyot 1 obo. Ar bad bagi duno jat 1 age na nei, tale bad bagi bekkun hi obak? 0 obak. Okay. Tale ami hi gorlong? Ami function-or ei ongsoan pei gelong. Ebar ei ongsoan etar hi gora puribo? Etar gora puribo olode mottun logical jog, joktik or. Iyan hi? Or. Accha. Tale amattun joktik jog ba olode logical or gora puribo de abar ei dijonore. Tale ebar ami iyot sei ebong se jinissani olode tumi so, siyani olode hi? Ei function-or manan. Ami jodi ei jinissan guri oi di oi, ei olode amar siyan olode function-or manan. Tale ami ligi pari iyot je iyan obode siyan F equal A plus A complement B. Ortat iyan jodi ami je guri pei oi di oi, tale amar olode finally olode ei je logic function-ore sottok saronit prokash gora oi jebogoi. Te ami sei, tale A ar A complement B, iyani do olode mor se function-an, je function-or, je logic function-or olode mui sottok saronit rupantor gorongor ba prokash gorongor. Tale amar ikko hon diyan jinis sa puribo? A, A complement B, ortat ei column-bo loi ibere olode amattun hi gora puribo de? Iye, operator bo se or gora puribo de. Or-or khetre hi elo? Ete otoba ete, ortat ete otoba ete je hono ekko 1 olei man obode ba output obode 1. Tale ami sei hubot 1 age. Tale ei dibet se, ibeyo 1 noi, ibeyo 1 noi. Amattun hintu je hono ekko 1 oleo te olode output 1 oide. Tale jehetu dunobo 0, tale iyot output hodok mor 0. Tale iyot 0, iyot 1. Je hono ekko 1 ole, tale 1 jehetu age, 1. Ete otoba ete je hono ekjon 1 ole obo. Tale iyottun ete 0 hintu ete 1, 1. Ibe 1, okay. Tale 1, ei jaganot ei dibe, tole ekko 1 age, 1 obo. Ei olode mor logic function-an jiyan age, siyanotte ami olode sottok saroniyan banelong. Idikke gurinei olode ami logic function ba Boolean function-ani olode sottok saronir maddhome prokash guri pari. Tale ami arekkan udahoron sei, arekkan udahoron sei, iyan ekkan gelo. Arekkan jinis guri gurai, sei olode arekkan function je sottok saronir maddhome prokash guri. Tale umulliyan 1 number elo, ikko 2 number, iyan 2 number se. Ami dhori ekkan function dhori, f somane ami iyan dhori lom. Accha, ikko olode tinno cholok loi, A, B, N jog, iyan guri, A, C, bracket dongotte mane olode tara olode ek loge. Tarpor bekkano ugure olode ekkan complement mui dong. Accha, ei je logic function-an age ba Boolean function age, ei function-an ami sottok saronir maddhome prokash guri. To prothom haman hi? Cholokkunor sombhabbo man dinei di sottok saronir ami pille banebo. Accha. Tale ami bane, tale cholok hoibe elak, cholok iyot agonne olode tinno, A, B, C, tinno cholok. Tale A, B, C. Tale jinis ekka rini sei, ei je sottok saronir khetre tinno cholok ba tinno input ole amar hoibe sari obak iyot, ba hoyan combination obo, hoyan obosta obo, sutro hi elo? 2 to the power n, n hodok cholokor songkha, hoibe cholok? Tinno. Tale n or man hodok? 3. Tale hodok obo 2 to the power 3 hodok? 8. Tar mane attoan obosta ba attobo sari obo. Tale ami bane ek, dui, tin, char, pach, choi, sat, aat. Accha. Tale amar hi gora poribo? Cholokor sombhabbo man dinei di amattun poille sottok saroni olode amattun age bana poribo. Tale attobo sari, attobo sari, tale attoan obosta, cholokor sombhabbo man hi obo? Tale ami hi hoye, jodi se kousolan monot thai de tinno inputor khetre ba tinno cholokor khetre, ei attoan obosta hi obo? Ortat A, B, C or man hoto bhabe olode, mane hi hi oi pare? Tale ei attobor khetre je jinissan elo amar kosolan, atto judi oi de oi, tole pulle serbo obode sunno, tar pore serbo obode one. Tar pore ditiyo botte hi elo? Ditiyo input elo ba ditiyo cholok botte 0 0 1 1 0 0 1 1. Sibotte hi elo? 0 1 0 1 0 1 0 1. Accha. Ami pulle ekkan ham guri peliye. Orthat logic function-or je sombhabbo je cholok, tinno cholok, tarar sombhabbo man dinei di ami logic sarinian pulle baniye. Ebar hi? Ebar protita sarir cholokor manonotte ei function-or manan olode bair gorana. Ebar ami se, iyan hub easy, iyan dore parisson ei, ei jinissanore bangi bangi gorle hub soja oi ai. Tale ami ekka jinissan sei. Ei complement-an olode age olode ami side no guri. Pulle olode so, ei bidire jiyan age, ei diyan ongso age. A buloi B buloi dot age, ar ei jinissan A buloi C bo olode or age. Accha. Tale ei diyan jinis alada alada gurinei ami age bair gurigoi. Tale ibire age bair gurigoi. A ar B bore and guri. Accha. Tale iyan jodi bair guri de oi, A ar B bore and gorle hi oi? Okay. A ebong B, ei dibe column ami rini sei. Tara hi obosthat agon? And obosthat agon. Orthat joktik gun, Boolean gun. Accha. Tale tarar khetre hi oi? A te, and-or khetre hi oi? A te ebong A te dunobo one ole ete one oi. Bad baki khetre olode zero. Tale ei column-ore jodi nirnoy guri de oi se, A ebong B hubot dunobo one age, hubot dunobo one age, hubot dunobo one age. Tale iyot sette ami dunobo one age. Tale output hodok one. Iyot dunobo one age, tale one. Ar bad baki sob khetre obode hodok zero, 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 zero. To hub easy. Tale A ar B bore and ami bair guri feli. Ebar A or C bore bair guri, joktik jog. Orthat joktik jogor khetre hi obo? Ami bisei. Tale ei je bidire iyan A or C. Accha. Etar khetre hi oi? A te othoba A te je kono ekko one olei one obo, ar bad baki bek khetre olode, mane je kono ekko one olode, nunnotomo ekko one olei, dunobo olei do obo, je kono ekko one olei one obo. Tale ami sei A or C bor khetre A te othoba A te. Tale ikkunu amar olode amar dibe column hubo sa puribo, A buloi C bore. Ebar jodi ami rini sei de oi, hubot nunnotomo ekko age sei. Iyot sei A bodo nei, C bodo nei. Tale ete hodok zero. Iyot ekko age one. Iyot dunobo zero, zero. Iyot age one, one. Je kono one ba je kono one tele obo. Dunobo tele do oboi. Te iyot age one, iyot, iyot age dunobot age, ekko one tele jiyot one, dunobo one tele one. Iyot A age ek, ekko one. One age na nei? Age one. Accha. Tale ami A or C o nirnoy guri felelong. Ebar sei amar olode, ebar tumi jinissan so, ei bidiriyan jodi ebare ni sei oi de oi. Amar alada alada gurinei duno nirnoy guri feli ami. Ebar ami hi guri, iyan jodi olode ami pulle bad di di oi, ei jinissan jodi olode ami pulle olode, dhoro ei jinissan olode complement-an nei. Jiyan complement mane olode purok, ami sei icche. Orthat iyan onekta iye, A complement ai, ugurendi jiyan age complement purok ai. Ami pulle se jinissan sara olode ijeb guri oi. Tale etar loi ete hi obosthat agon? Or obosthat agon. Tale ami bidiriyan age nirnoy guri. Ei bidire je jinissan age, tale ami segoi hi? Ei etar loi, orthat ei jinissan noi, etare olode ami or guribonge. Tale A or C, okay. Tale etare jodi nirnoy guri de oi, kheyal guri so, tale amar hon dibe column obo ikkunu? A and B, etare nirnoy gocche, A or C iyot nirnoy gocche. Tale ei dibe column-ore ami rini jebong. Ei dibe column-ore ami rini jebong. Tale ete othoba ete je kono ekko iyen hi agede, operation-an hi? Operator bo hi? Plus, orthat joktik jog. Je kono ekko one olei one obo. Accha. Tale ebar rini sei ei dibe column, tale hubot ete iyot zero, iyot zero. Iyot one noi, iyot one noi, tale zero. Je kono ekko one ole obo, nunnotomo. Tale iyot one, iyot zero, zero one, one, iyot age one, iyot age one, iyot age one age. Ekko tele obo, jiyot dunobo age obo one. Tale iyot one. Accha, ebar iyan asole soja, dhape, dhappani jodi kheyal guri de oi, function-ore aste, mane function-or ongso ongso gurinei, sigon sigon gurinei jodi olode ami guri oi de oi, puro bekkan olode asole goranan kothin noi, easy. Ebar so tumi, tale ei jinissan ugure puro je, puro bek jinissan olode ami jodi rini sei de oi, ei puro bek jinissanore, orthat ei Complement-to bade hintu olode ami iyan guri peli. Te amattun hi gora puribo ebar? Tar ugurendi olode amattun complement dinei di ei function-or iyan neile parle puro manan neile paribong ebel ikko. Tale final jinissan hi age ami banei goi pelebar? Ei je ei jinissan baneye ami, A, B, A on B, A or C, tara ugure ekkan hi age? Tar ugure olode ekkan agede complement. Accha. Ba purok age. Tale amattun hon ibo sa puribo? Amattun sa puribo de bana ei column-o. Orthat ibe complement sara ar eta ugure complement age. Tar mane jinissan hi agede complement thele? Zero complement thele hoide ek, eker purok honna, sunnor purok honna ek. Eker purok honna ek, one complement hode zero. Tar mane so, eta ugure complement, eta ugure complement age. Tar mane ei jinissan hi oi? Iyan jiyan obo, iyan obode tar purokkan. Tale sekhetre hi oi? Iyot zero age, tale eta ugure complement dile goi hi obo? Zero-r purok hodok? One, one-or purok hodok? Zero. Orthat je jagat zero, siyot one obo, one-or jagat zero obo. Tale zero, zero-r purok hodok? One, one age zero obo, one age zero obo, one age zero obo, one age zero obo, one age zero obo. Tale so, ei je logic function ba Boolean function-ottun ami sottok saronir maddhome ami olode function-or manan olode ami neile goi. Tale ei olode mor logic function-ottun sottok saroni olode hene bana pore, se jinissan olode ami selong ai. To ei jinissan hub soja. Mui tomare diyan logic function dongor, se diyan logic function-ottun olode tumi nije nije chesta gojjo. Ar jodi hono jagat somossa oi de tumi comment guri janiyo. Ebong ei jinissan olode tumi more comment-ot do janei paro ba page-ot message-o di paro, uye na noi mui check gurim ai. Thik age? Icche etoduku porjonto mui de ei jinissan function dongor tomare, tumi siyan olode chesta gojjo. Ei jinissani olode mui hoytoba gorode tomattun soja lagi pare, ebong eni soja ai ai, hintu tomattun nije ade gora puribo. Gyan ba chorcha jinissan olode tui joto practice guribi siyan toto olode baribo de ai. Tale bana no seyo, mui jokke gurim, tumi hata holom mui olode mo loge loge tumi guribar chesta gojjo. Tate guri olode je chorchan tomari obo ai. Okay. Tale mui diyan function dongor, tumi se diyan function guri seyo. Iyani olode tomar upohar. Okay. Upohar. Upohar jinissani do pade bekkunor gom lage. Iyan olode tomare dongotte olode tomar brain-or upohar. Ei jinissan tomar brain-ane pei pai, te olode enlight obo, te olode sigibo ai. Accha. Ek number jinissan hi? Ek number jinissan olode iyan ekko function, function olode dilung A dot B complement jog dilung olode A complement. Iyan gojjo tumi. Dui number function an dong F soman, dhoro iyot tinno solok dilung, A C complement jog, iyan olode A B, iyan olode complement dilung. Okay, orthat iyanor bekkano ugure complement. Te ei diyan jinis tumi olode nije chesta gojjo, iyan hub easy, tumi bangi bangi gurile olode buji pariba. Ar tomar jodi hono jodi ei jinissani jodi olode tomar tumi guribatte jeinei jodi olode jodi tumi bajo goi di oi, tumi olode janiyo, page-ot no gojjo. Thik age, dhonnobad. Ar dega obo olode porer lecture-ot. Ju ju bekkunore.